Haino hai Khowai PS tei Champahar PS ni saktharma bai yaba tablet khobwi yakton khainani romwi mankha Khowai ni simi Komolpur thangma lama Sukia kami amchaio. Manjaknairokni mung wngkha Debanondo Das, bupha Nimai Das, Biswajit Das, bupha Krishna Das, nok Agartala Jogendra Nagar amchaio. Koktwisa June 9 salmarini saring jorao borokno Khowai tei Champahaor PS ni police brindiarok bike bai yaba tablet tubui phaithani Sukia kamio romkha. Manjakma yaba tablet kaisa kaisao kai 12 khlai packing tongo. O packing bisingo kai 2 ra khlai yaba tablet tongo. Hatio o tablet rokni rang morok kaono 7 lakh. Patimano tei Champahaor ni PS OC Udam Debbarma saka. Khailai tongo, continuous information collect khailai tongo. Obo jemon apni sungbo saimano oro Champahaor simiya jotto jagano chwng romlai tongo. Tini ani oro romjakha, 2 din age ko Bachaibari ani, Bachaibari ni bwrwi bodol rok romkha. Bini age thangnai masni 29 tarik chwng romkha. Asrambari Ananto Das hwnwi bini yakni bo 300 tablet chwng recovery khaikha, seize khaikha. Bo already remand o tongwi tabuk jail o tongo. Obo actually aswk kok sana khaikhe aswk din chini tamo sai chini borok rok bo aswk din nokhol liya. Abo tabuk jemon tabuk kwtal khai bwrwi bodol rok khalaikha. Chini area ni borok rok chini jen chini lukurok tei khoti wngwi tongmani nugwi jotono bwkha yokhai, bwkha yogwi joto nokhol laikha, nokholwi tabuk action nalai tongmani. Police public miliwi no tabuk action eklok wngkha je dui number khlainai rok drugs ni je bebsa khainai rok joto bondo ongtwi ongtwi wngwi tongkha. Nokhormani joto ekloge tabuk kam khlai joto romlai tongkha tabuk chwng. Aboni bagwi chwng manlai tongo. Asa khai je tongmani obo 100% chwng bondo khlai mannai. Phainai salo borokni obo hai nairwk tongmung choyaui tongnai hwnwi bo sakha kokthumni bisingtwi OC Udam Debbarma.